Il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali b'maġġoranza ta' 56.8%. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista kiseb 42.2% tal-voti. Għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali nofs l-elettorat kien imsejjaħ biex jivvota. B'kollox, l-elezzjoni lokali saru fi 33 lokalità fejn ħarġu jivvotaw 82% ta' dawk eligibbli li jivvotaw. Sakemm tħanna l dan il-bulettin ġew eletti dawn il-kandidati. F'Malta, il-Belt Valletta elett fisem il-Partit Laburista Norman Shaw u fisem il-Partit Nazzjonalista Alexei Dingley u Kristi Mikallef. Bormla eletti fisem il-Partit Laburista Alison Zarafa, Ivana Ġus, Pablo Cachiabelli u Noja Spiteri, għal-Partit Nazzjonalista James Kauki. F'Ħażabbar eletti fisem il-Partit Laburista Quintin Sherry u Dominika Ġus, għal-Partit Nazzjonalista elett ġew fisem il-Partit Laburista Byron Camilleri u għal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello. Fil-Gudja eletti il-5 kunsilliera ta' dan il-Kunsill għal-Partit Laburista John Mary Calleja, Romeo Baldacchino, Demel Sagrek u għal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Samut u Stefan Caruana. F'Ħalaxa eletti fisem il-Partit Laburista Derena Bela, Keith Mario Fenek, Emanuele Vassallo u Marian Xkembri u għal-Partit Nazzjonalista Rosa Ġus. Fil-Karkara ġew eletti għal-Partit Laburista Speranza Kirkop, Christopher Bruno, Paul Bongailes u Vincent Bongailes u għal-Partit Nazzjonalista eletta Maria Sultana. F'Ħallija ġew eletti għal-Partit Laburista Mark Santu Lorraine Farrugia u għal-Partit Nazzjonalista Ian Castaldi Paris, Mary Magdalene Magri u Stephanie Kutajjar. F'Marsa Scala eletti fisem il-Partit Laburista Mario Calleja, Desiree Attard u Carmelo Mifsud għal-Partit Nazzjonalista John Baptist Camilleri. Fil-Meliħa eletti fisem il-Partit Laburista John Francis Buttigieg u Clayton Bartolo, għal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar, Hillary Fenek u Envin Bartolo. Fl-Imġar eletti fisem il-Partit Laburista Clayton Gauci u Elizabeth Beyer, għal-Partit Nazzjonalista Paul Vella, Emma Vella u Mario Sammut. Fl-Imqabba eletti fisem il-Partit Laburista Nicolas Briffa, Charlene Zammit u Grace Mary Mallija, għal-Partit Nazzjonalista Noel Gallia u Michael Farrugia. Fl-Imsida eletti fisem il-Partit Laburista Margaret Chefaj u Alexander Xiberras, għal-Partit Nazzjonalista Ellen Abelawage, Matthew Aġus u Charles Selvaggi. Fin-Naxxar elett fisem il-Partit Laburista Clifford Gallia u għal-Partit Nazzjonalista eletti Maria Fatima Degwara en Mary Muscat Fenekadami. F'Pembroke eletti fisem il-Partit Laburista Dean Healy, Mark Cosin u Raymond Lansin u għal-Partit Nazzjonalista eletti Evelyn Vella Brincat u Charles Cesare. F'Talpietà eletti fisem il-Partit Laburista Keith Tanti, Josephine Fabri u Anthony Camilleri, għal-Partit Nazzjonalista eletti Joseph Fitzpatrick u Angelica Sherry. Feqrendi għal-Partit Laburista ġew eletti David Michael Xkembri, Carmel Zarafa u Olympia Sant, fil-waqt li għal-Partit Nazzjonalista eletti Daniel Farrugia u Daniela Farrugia. Fir-Rabat Malta eletti fisem il-Partit Laburista Charles Azzopardi, Dolores Coleiro, Peter Paul Azzopardi u Paul Grech u għal-Partit Nazzjonalista Antoine Joseph Borg u Nazzu Kassar. F'San Juan ġiet eletta fisem il-Partit Laburista Rita Saliba fil-waqt li għal-Partit Nazzjonalista eletti Etienne Bonello Dupuy u Marika Baylis. F'Santa Venera eletti għal-Partit Laburista Stephen Sultana u Silvio Vella. F'Taslima eletta għal-Partit Laburista Lisa Kassar. Għal-Partit Nazzjonalista eletti Etni Kirkop, Christian Buzietta, Vivian Gallia Paċ u Pierre Portelli. F'Taxbiex eletti fisem il-Partit Laburista Maximilian Zammit, Antoinette Vassallo u Rosario Portelli. Għal-Partit Nazzjonalista eletti Anthony Castelletti Kakija u Eugenio Muscat. F'Ħaltarxien eletti għal-Partit Laburista Joseph Abela, Paul Farrugia, Francis Aġus u Keith Darmanin. Għal-Partit Nazzjonalista elett Lawrence Bonavija. Fix-Xajra eletti fisem il-Partit Laburista Anthony Valvo, Neil Attard, Antonio Buttigieg u Joseph Azzopardi. Għal-Partit Nazzjonalista eletta Doris Borg. Fl-Imtarfa eletti għal-Partit Laburista Daniel John Attard, Antoine Vella u Anthony Buġeja. Għal-Partit Nazzjonalista eletti Simon Paul Fenek u Anthony Mifsud. Fi Gżira Awċija ir-Rabat Għawdex eletti fisem il-Partit Laburista Joseph De Brincat, Michael Buttigieg u Anthony Briffa. Għal-Partit Nazzjonalista eletti Samuel Azzopardi, Joseph Xkembri u Maria Portelli.
Fil-Fontana eletti fisem il-Partit Laburista Horace Mikallef u Mario Merċiqa u fisem il-Partit Nazzjonalista Xavier Borg, Viktor Ċefaj u Carmel Farrugia. Fl-Arb eletti fisem il-Partit Laburista Emmanuel Muscatu, Mary Lisa Brook u għal-Partit Nazzjonalista eletti David A. Papagius, Carmen Vella u Louis Hapap. Fl-Astri għal-Partit Laburista eletti Joseph Farrugia u Frank Formosa, għal-Partit Nazzjonalista Daniel Attard, Emmanuel Mintov u Maria Alexandra Mifsud. Fis-Sannat eletti 4 kunsilliera fisem il-Partit Laburista Filip Vella, Francis Gallia, Maria Sultana Kassar u Margaret Sajt u għal-Partit Nazzjonalista elett Joseph Bajada. U finalment fix-Xewkija għal-Partit Laburista eletti Polazzo Pardi, Monica Vella, George Zammit u Dominic Zarafa. Għal-Partit Nazzjonalista eletta Janelle Attard.